Pengeluaran ditambah pengeluaran ditambah pengeluaran sama dengan pengeluaran. Rumus pendapatan yang didapati di dalam pengeluaran tak ada. Ko. Alam. Alah. Hah? Alah. Rumus. Rumus? Pengeluaran. Rumus pengeluaran? Iyo. Bia pengeluaran aku ndak gadang. Eh, buang siap dah. Manga? Tiap banyak ni lanjut tang. Alah, iyo lah. Pagi siap nah, jan sampai lupo. Iyo, jan deh. Mana? Lah. Memang anan itu nah. Iyo. Kita lupo ang kan? Wah. Ndak, hampir lupo iyo tadi nah. Dari mana kah? Biaso nongkrong. Oh, nongkrong di ma? Ah, ado nongkrong jalan. Jalan. Jo sia ni dah? Ya, ado sorang nongkrong. Sorang. Bali bandong parfum, Bi. Hah? Bandong parfum lah, Bi, bandong parfum deh. Bali bandong ciek aja kan. Ado. Sampai bali tu dah singgah, bali kana karajo siap lah. Beko jan batanggang-tanggang lah, awak pagi karajo. Beko dah kalok-kalok lah ambiak karajo ko. Ah. Dah ko lah, lok, ibu rumah dah, lok. Ah, itu. Ko baju ah kah? Ndak lah kem buah. Nak jadi apo? Nak jadi preman? Ni kurang model. Model ah? Model baru kini, 2021. Bah, khusus untuk anu, baliak lah, no, mastiin dulu tu. Ya, deh. Jan ndak tadi tu yang karajo bisuak kah? Ah, deh. Kalian dalam pek ah? Lah, iyo lah, ka tahu nan tampek lah. Deh, mano? Nan gadih kacik ni ko nak tantu tu. Ah. Di simpang labuah tu kan? Simpang labuah tu kan? Di ma? Simpang labuah balakang tu. Di KTK. KTK. Iyo kan bisa mutar ka KTK tu. Maksudnyo dari simpang labuah tu mulai jalan kini bae gitu ah. Nah. Baliak, siap lah. Bawa lah, lah. Ka sawah aja, deh. Yo pitih sapanganang yo. Piak ka karajo, ha. Iyo ka karajo, ka ma iko nan awak kakok karajo, ha? Iko baa pi batukang. Ado dah nyabok batukang. Tu alat babawok tu dah, ha. Awak ka sawah tu sekok-sekok, ah, babawok-bawok sekok tu dah. Eh, tapi kok tukang tu iko deh, Mbok. Jan nak ngecek patang dah. Nak ngecek patang awak ka sawah. Mangakok sawah urang. Ndak batukang lah. Baa ko lah kah? Campaknyo tu leh. Kok ko lah. Eh, lah. Yo ngecek je jaleh, batukang, batukang eh. Tukang nak ngecek ka sawah, kok ka sawah ngecek batukang, sembarang kan namun. YouTube kok. Ah, pakai itu se mangkir lai. Iko bilo den ka sudah kan? Dek pagi nak ka sudah iko dah kah? Yo salah den bangkui ciek ah. Yo den malah ado pangki den kuah. Bang. Kuah. Punyo urang lah den salah tadi, pangki den patah. Itu bilo ka sudah iko ka diapuang sawah sakadang iko caliak dang lah, sapanjang itu ah. Yo balai. Alat pi manipis, awak pi nak karajo ya. Baa caro lah kah? Yo kakok alai. Alai. Wah. Iko bilo ka sudah eh, mandiko. Ko lamak ka di sawah aja nak. Ka manga mode tu. Ndak ado urang nan ka sawah mode tu, iko mah. Cek bantuak den dah, ha. Yo kan ndak sangajo den, dari manga awak pai ka sawah tu, yo baniak luliak awak. Ndak sangajo, ndak sangajo ko basah den dia. Yo basah saketek den, den caliak ko lah bakubang ko, ha. Asa den karajo mari. Karajo nyak itu. Rumok tu apo? Nak karajo, karajo je. Den nak karajo dok, karajo dok. Lagi karajo dok, wak. Ah, nak nyobok-bok lah. Serak lah. Panek lah. Ah? Serak tu. Panek ah. Saleleh tu ka dikakok tu lah panek sa sakali. Bilo ka sudah ko ka, ha, urang. Itu bisa bekuak karajo nah. Den serak lo yang nak kau abih lah badan ni gara-gara ka sawah ko dok. Serak lo, ndak ado urang karajo taruih serak urang ke. Kih karajo taruih. Serak lo yang panek nah dia. Dulu sakali karajo ni. Istirahat lah, Jalung. Istirahat dulu, ikut lah dia, baru baso mana. Aku sudah nah. Ado, lah siap? Eh, Pak. Pak. Hampir siap dah, Pak. Sawah, ah? Ma, kerja sawah, jajak di kodok. Ko a nan baulah ko, a ko. Ko a nan bawa sendok tukang. Ko pangacau randang lah ko. Yo, iko tadi pangkua nak duo tu, lele mamangkua sawah tu, bawa saiko tu kan bunuh. Godok manga ambo suruah. Sawah Mak Ipin. Hah? Sawah Mak Ipin. Iko ndak sawah ambo, sawah ambo tu nan ujuang tu. Hah? Godok batanam ambo suruah, batanam, batanam. Allah, Allah. Den lei, nasib den lei. Lah jam 12 dia, ndak ado nan siap ciek juo doh. Ma sawah, Dok? Itu sawah, Mak. Tapi sajak kapatang itu pakai cek ko, ko sawah pesantren, ko ndak awak punyo. Habis tu karajo ni, Mak. Aku sawah. Bisuak samakin ndak sudah lah sawah ambo, kakok kini sakali lah. Kakok kini sakali lah. Kok ka makan, makan capek. Ari lah kurai kuah. Sudah tanam kini sakali. Ha. Pakan ciek lai, basiang awak lai. Ha, bulan bisuak lah manyabik awak. Deh, nasib den lai. Nasib den lai. Urang a nan tacari dek den ko. Urang a nan tacari dek den ko. Tanam kan jaleh. Ndak paralu pakai iko. Iko dibawa-bawa. Bisa karajo lansuang sakali. Yo, di situ kisah urang tu karajo tu lah sudah lah tadi nah. Sudah lah tu lah mangarajo perai suak. Tenago abih, urang malabo. Yo kan salah den saketek tu, apo saketek dia tu, panjang. Main tu karajo tadi dah. Anu kok tanam? Pak, itulah, ha, nan awak tanam. Ma banih, eh? Itu di ma nyo latak banih, eh? Di tapi jang barusan tang. Eh. Awak nyo suruah tanam banih, dah di ma nyo latak. Tu ka manga awak dah kah? Tu ka manga di kuat siku lah kah? Eh. Juragan, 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 alah nan dapek. Kawan-kawan alah nan dapek laju. Asai. Tanam sedap ni, ah. Silakan taruh. Yo, ah, ka ditanam lai. Ado nan ka ditanam tu dah. Yo, kok manga. Wah, anak tu nak bajilbab tu. Awak lai buya. Anak basuruah ndak bajilbab. Di ma latak ko, ah? Wah. Wah. Ko raso den apo, ah? Dek, keputusan SKB, ah? Ndak taralu, ndak paralu keputusan SKB, SKB wak ko di Minang. Ado adat istiadatnyo. Iyo, mungkin nyo salah pemahaman soal SKB tu. Salah pemahaman, bah. Iyo, kan SKB tu bukan melarang awak pakai jilbab. Wak di Minang ko lah budaya awak untuak mamakai jilbab ko lai tau. Ha? Kok den lah mamarai? Ha? Ni, Mak Ipin tu lah mamarai, kok den lah mamarai, den ndak ado buang kin deh. Lah, mamarai, lah. Nah. Dia minta banih kali ah. Mana ditanam? Mere ke piana rahadaro hanit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, mingkaruang. Masuaklah. Dak sawah nyo kakok. Ah! Ah, lei. Cek lah. Cek lah. Cek lah. Nyo a tu. Cek lah. Mak, kama santa ko? Pi den ngecek. Cek lah. Manga? Pak, ma santa ko di muko sawah tadi lewat, yo, baduo. Kama? Mambali timbakau lah, Pau. Hah? Ndak timbakau-timbakau, kama? Anak. Kama? Cek. Anak ambo, bah. Ndak ba anak ambo. Pak Buya anak. Mak Buya anak. Yo. Iyo, Buya, bah. Ambo ka lapau mambali timbakau. Ndak usah banyak alasan, ndak usah banyak kecek, ndak usah banyak upek. Ambo ndak ado ngecek. Ndak, wes. Baa kok ndak, baa kok basuriah anak ndak bajilbab, ah? Yo. Baa kok basuriah anak ndak bajilbab, ah? Awak tingga di Minang, Mak. Minang ko adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Yo. Jadi, walaupun ado peraturan tiga menteri tu, Mak, kan awak tetap adat istiadat awak mode tu dari dulu, tetap pakai jilbab. Iyo. Lah, apolah yo, Mak Buya? Iyo, di kampuang ko, Mak, urang tetap. Oh, ndak ka tabali jilbab. Iyo. Ndak ka tabali. Bia kami mambali. Bagi pitih. Bia, balian lah, bara? Bara? Yo, baa nyo ambo ka maagiah anak ambo jilbab ko, ah. Ndak usah banyak kecek, Mak. Dok, salam tiang, Dok. Bali jilbab, Dok. Masalah jilbab ah, ko ah. Iko sadak, ha. Masalah pendek gila nah. Iko ka sawah beda nah, Mak. Di dunia pendidikan mah masuak, Pak, sikola. Dunia pendidikan lah, lai ka manakah anak mak ndak bajilbab nyo caliak-caliak di urang mode tu ah. Awak apo lai, awak ko di Minang. Yo. Baa nyo ambo ka maagiah anak ambo jilbab? Baa ka ambo, baa ka ambo, baa ka ambo je leh. Dok, salang tiang lu den. Ndak ado. Yo salang lah pitih. Untuak a pitih? Bali jilbab. Bali jilbab. Bali jilbab. Kami agiah pitih bali jilbab. Lah, alah. Ah, tunggu sabanta lu. Ko anak ambo ah. Ko nan ka diagiah jilbab. Ndak, ndak laki-laki nan dibaok kamari. Nan padusi tadi mah. Iyo, nan padusi tadi. Lah. Nan padusi tu anak tetangga, anak tetangga. Anak tetangga manampang jo ambo. Walaupun anak tetangga. Walaupun anak tetangga, mak sebagai buya harus manasihati. Itu ah. Ya Allah. Inyo tu ndak bajilbab pulang tadi. Jilbabnyo kanai talua, nyo ulang tahun di sekolah. Tuka jilbab pulang. Aku ndak mangecek mak tadi. Mangalo harus tadi. Masalahnyo kini ko ah. Bagi tahu. Harusnyo pas di ateh Honda tadi mak kecek, mak ndak kecek ka kami. Itu namonyo cempuruk barangin. Cempuruk barangin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, antaan pai sekolah liak, Mak, masih jam sekolah. Antaan sekolah liak? Iyo. Ha, tu ah. Kau bajilbab itu ah. Ndak nampak jilbab ah. Kini kalian sawah kalian salasai liak lah. Ha, salasai sawah liak. Banih, ha, ndak ado, Mak. Di tanam. Ndak ado banih lai? Ado lai. Astagfirullah, yo lupo mah samo nian. Tu a nan kami kakok. Yo, kakok-kakok se lu. Nah, kakok-kakok se lah. Lah, sekolah lah. Ndak, ampia lupo iyo tadi. Dari ma dia? Pai apo dia? Ma? Nongkrong-nongkrong biaso. Nongkrong. Di ma nongkrong ni? Ganjil lah tengok nyampak nongkrong Bandung ah. Nampaknyo iklan lah. Tu dia bisa pasir. Dah suruh nongkrong. Nongkrong di ma? Ah, ada nongkrong jalan. Jalan. Jo sia ni dah? Sorang, eh? Di sia lah nongkrong. Tak kira lah nongkrong, Pak. Jan batanggang-tanggang lah beko. Wak pagi karajo. Iyo, iyo. Tu lah. Tu siapo nan lalok, eh? Ko baju baa kah? Baju baa? Ba? Baju baa? Ko nak lakek buah. Nak jadi preman. Nak, ha? Iko lah model ni. Di KTK dakek rumah Peri. Iyo, dari Simpang Labu kan bisa motor. Ini salah. Iyo kan bisa muta ka KTK tu. Maksudnyo dari Simpang Labu kan mulai jalan kini bae gitu ah. Ang sudah je sawah ang tu. Eh, Pak, mana tadi, Mek? Lai, Bang. Cek, Bang, makan ni, Mek. Ang ka sawah jan, lai. Yo pitih sapanganang, tapi awak. Lai, disko sana, Bang. Lai, disko sana, Bang. Itu salah dah, Bang. Wah. Ndak ado den. Wah. Wah. Den salah. Baru nampak. Nak karajo, karajo je. Karajo kan takuak ado, Wak. Dah, start lah. Aja kan. Start sakali kan. Dia marah saya sakali. Bang nak mangecek. Yo. Kalau ambo kecek tu, wah. Kalau ambo ndak pas bawa Honda tadi. Yang banyak jalan saya. Ndak ada.